boros jenis Ponto Makassar, tepatnya di depan stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU Bangkala, lingkungan Pacelangan, Kelurahan Palengu, Kecamatan Bangkala, jenis Ponto, Sulawesi Selatan ini tergenang banjir setinggi 30 cm. Banjir terjadi akibat curah hujan tinggi yang terus mengguyur wilayah Jeneponto selama beberapa jam. Sistem drainase yang buruk tak mampu menampung air hujan, sehingga air hujan meluap dan menutupi badan jalan. Akibatnya arus lalu lintas dari Jeneponto menuju ke Makassar, begitu juga dari arah sebaliknya, terhambat. Bahkan beberapa kendaraan yang menerobos genangan air terjebak banjir di tengah jalan dan terpaksa harus didorong karena mogok. Banjir jalan poros Jeneponto Makassar ini kerap kali menjadi langganan banjir ketika musim penghujan tiba. Diharapkan bagi para pengguna jalan harus lebih waspada saat melintas di jalan poros yang menghubungkan beberapa kabupaten atau daerah di bagian selatan kota Makassar ini. Karena jalan licin dan juga banyak lubang tertutup genangan air yang dapat membahayakan keselamatan bagi pengguna jalan, terutama bagi kendaraan roda 2. Dari Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan, Aiman Sulaiman, Redaksi Listing Berita melaporkan.